Nyob zoo rau nej cov ua niam ua txiv as, hnub no kuv zoo siab los ntsib nej ib zaj thiab. Vam cia siab hais tias nej yuav poob hais tias yam nroj no yog nroj dab tsi. Yam nroj no no ces nej xauj hauv daim nplauj no, nws yog ib tsab nroj li no tiam sis nws muaj txiaj ntsig rau peb txhua tus kws tau raug mob yom. Ces nws yam nroj no nws zoo tshuaj heev li yom. Ces yam tshuaj ntawm no no ces kuv yuav los piav txog me ntsis nws qhov chaw nyob yog nyob rau thaj tsam li cas, es peb thiaj pom qab mus nrhiav yom. Ces yam tshuaj ntawm no no ces feem coob yog nyob rau pem toj siab xwb na yom. Ces nws nyob hauv tej lub poob zeb lossis hauv tej lub taw zeeb yom. Ces nws tuaj rau hauv tej poob zeb yom. Ces nej mus nrhiav rau hauv tej poob zeb mas nws yuav pom yam tshuaj ntawm no na yom. Ces yam tshuaj ntawm no no ces nej saib hauv daim nplauj no nws thiaj ua ib nco dub dub zoo li kws dab tsi li yom. Ces tab sis nws rev nplauj li no no ces nej mus nrhiav nej pom cov no ces nej yeej poob hais tias yog yam no lawm. Ces yam tshuaj ntawm no no ces feem coob nws nyob pem toj siab xwb na, ces zaj chaw qis thiaj ho tsis muaj. Thiab yam tshuaj ntawm no mas nws zoo heev li yom. Ces kuv yuav los qhia rau peb seb yam tshuaj ntawm no yog zoo li cas thiab zoo yam mob dab tsi, thiab peb yuav muab siv li cas thiaj li zoo yom. Ces yam tshuaj ntawm no no ces nws zoo rau cov tib neeg kws mob suab na yom. Cov tib neeg mob suab kws ib ce pheej nplaum nplaum lawm no puas yog, ces pheej thiaj tawm hws los ib ce nplaum nplaum lawm es peb nrhiav tshuaj dab tsi tsis zoo no ces peb yuav tsum yuav muab yam no coj los rhaub dej kub kub coj los muab cov no hlab, rhaub ib qho dej npo npo coj los muab cov no hlab kiag rau hauv lub ntim, rau peb mam li rov muab kiag ib lub ntim coj los khwb kiag rau kom nws txias tso peb mam li muab rau tus mob ntawd ho yom. Thiab kuv rov qab qhia ib zaug ntxiv thiab, yam tshuaj ntawm no peb yuav ho no ces peb yuav tsum yuav muab rhaub dej kub kub, es peb mam li muab cov tshuaj ntawm no tso hauv lub ntim no ces peb mam li laub cov dej kub rau, rau peb mam rov qab muab ib lub ntim khwb kiag rau thiab kom thaum txias lawm peb mam li qhia rau tus mob ntawd ho, ces nws tus yim yuav pab tau tus mob ntawd, tus mob suab ntawd zoo na yom. Ces tsab tshuaj ntawm no no ces kuv yuav qhia nej siv yog siv li ntawm no xwb. Ho yog nej leej twg cev nqaij daim tawv haum cov tshuaj no no ces kuv vam hab cia siab hais tias tsab tshuaj ntawm no yuav kho tau nej tus mob. Ho yog tus kws tsis haum yam tshuaj no los nej ho mus nrhiav rau lwm tus kws tshuaj ho qhia nej rau lwm yam yom. Ces kuv lug tuaj ntsib nej cov uas niam uas txiv li no xwb, thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo.